Etu ase etu na. To 1 minute. Hello and welcome back to my YouTube channel. It's me, Akre. Aji bi apni la age te ahi ase. Video ekta banabo koine. Aji to Master Chef na. Master Chef kuribo koine etu video banabole ase. To moi pork na, gahori mangso 1 kg ani na ase. To aji moi gahori mangso moi kinika pakai na, ki style te pakai, and then, you know, kina Naga style te na, etu banai ni apni ke dikhabo koine etu video bana ase. Etu tu koise koile gahori khan tu Naga na, Naga nishina kiba na kore tai khan, ki kobo, chuli na, chuli tu na julai tai khan direct pani gorom, pani gorom kuri ne tai khan, ki koi, pani gorom kuri ne chuli ulai diye. Tai khan na julai, burner na use na kore tai khan. Direct kiba pani gorom kuribo, enia hoile blade para aro opor te chuli tu kati dibo, enia kurine tai khan gahori tu sapha kore tai khan. Moikhan Naga khan tu hoise koile tu direct burner para ekdom julai ne na. Kya kore hoile bi yate Arunachal style tu they don't see. They don't burn. Yeah, please come. Keep it there. Okay, thank you. So, tai khan na julai tu pani gorom maribo, enia chuli tanibo, enia kore tai khan. Tatu para moi julabo lagibo. Julai ne age sapha kuribo. Tu yate kya kuribo? Ekla thake to stove bi ektai ase. Single stove na, not double. Yes, I will show my cameraman. So my cameraman is here. Yeah. Hello. His name is Nolisa. He's my student. Here, my cameramans are all, mola bacha nai, mola cameraman kuri upai nai, to mola cameraman kuri ase. You come a little closer. Yeah, just show them how we burn also. So this is how we burn actually. Ekdam mitha para pakai dibo moi Naga la style na. Apni khan osor ahile apni khan ke taste kuribole dibole asile, hoile bi video te hoi jaise. So this is how we do. Yo, apni bhal tu pala namare. Kiman kg na, 1 kg hoile, 1 kg exact ahibo. And moreover, extra na, extra meat bi ahibo ena ase. Moi apni ke dikhabo de, iman yate Arunachal te 1 kg gahori mangso te kiman pai na moi dikhabo de. Yate etu karne 1 kg kinile bi ekdum sufficient hoi jai khabole. Ekdum na bache bi bache. Hoile bi alag te 1 kg kinile toh ekdum, kina kobo na, bhal para bi napai enia nishina ase. Adha kg kini nishina enia hoi jai. Hoile bi yate Arunachal te toh kinise koile toh ekdum na, 2 kg, 2 kg kini nishina enia pai de yate. Gahori toh bishi bhal pai. Aro hoile bi tahan yate fats toh olop komti thake. Moikhan Nagaland nishina enia nohoi. Comparing to Nagaland toh, Nagaland la pork he bhal ase kobo moi. Toh etu hoise. So, etu ase na 1 kg, 1 kg, 1 kg mangso na. So, etu 1 kg la ase. These are, see, etu 1 kg, 1 kg mangso na. Oh, etu bi ase toh. See, 1 kg ase etu, 1 kg. Moi etu dhulai dibo. So keep it here. Upai nai, ekla thake. Ekla thake bi ekdom moja ase de, ekla thake bi. Ki ki khabole mon ase na, nojon kini ne ani aram para enia banai ne, khai ne, enjoy kuri ne moja ase. Aji toh Saturday ase, toh, ki kobo, free na, free thaki para etu video bana ase. Moi toh hoise koile, I don't get much time, only on Saturday during the holiday. So, etu time te video banai. So, apni khan ahina visit kurina na likes khan hoile subscribe bi kuri dibi koina aro share bi kuri dibi koina apni ke request kuri ase. Local ase tu, local gahori ase. Hoile aji la gahori tu eman, ki kobo, fats eman nai. Etu patla ase hoile bi fats he khabole bishi pai moi. Aji tu fats bi banai. Mangso khan kati lobo. To mangso to kati ne, kati dise enia. Aji ingredients khan to hoise koile onion, tomato and garlic aru ginger ase yate mix kuri dise moi. Manu nishina moi to last te hale enia nakure. First para he hali de. And you know, this is going to be the only magic to make the curry taste. Etu he ase magic tu. Etu, you know, etu dry chilli, yeah. Etu dry chilli tu magic hobole ase yate. Etu para he scent aro taste tu ahibole ase de. And as I have only one stove na, to moi age etu dry chilli tu fry kuri dibo. Oil olop te, oil olop dine fry kuri dibo lage etu. Kina, ki kobo? Single stove ase, to age etu dry chilli tu, age dry chilli tu fry kuri dibo. Etu piche te start kuribo de. To etia fry pan gorom hoa rukhi ase. Gorom hoa piche te oil olop dibo. Enia kurile oil paki piche te he fry kura kuribo. To gorom hoise. Moi oil olop hali dibo. Iman nadile hoile bishi gusi jaise. Oil bishi nadibo lage. Ena oil olop he dine na fry kuribo lage. To oil gorom hoise, moi hali dibo hoile moi la shield ase. Safeguard ta nathakile to bahut diktar. Upai nai. Safeguard dine nakurle na, etu tala ki koi, guti tu, morcha la guti tu phuti ne, suku te lagi lo. To fry hoise. Etia tu thanda howa rukhibo, tu thanda howa piche te mehen kuribo de. Thanda hole tu mehen kurile bishi bhal ase. To etia tu pakabole shuru hoise. Eku dala nai. Enia dry na, enia olop fry kuribo, enia tala fats ola piche te, etu fats para taike aro fry kuri dibo. Enia hoine etu piche te ingredients khan tu dalibo. Oil khan bi eku nadibo hoile nimok na, nimok toh age nadile toh nimok mangso bitor te nagusi jai. To Chakhesang ase, nimok toh olop bhal nadile toh taste napai. Enia ase. Enia hoile kina kobo, stir nakuribo lage de, stir kurise koile toh pet na, pet jai, nohole loose motion enia hoi jai. To stir nakuri ne dekchi para he hilabo lage. To enia hilabo lage. Age tu ekdam tala pani na, tala fats olop ulai dine fry kuri piche te ingredients khan dalibo. Mangso enia olop bitor te gusi ja, enia time te he ingredients khan dalibo lagi jai. Aro magic toh etu last te paki ja time te mehen kuri ne dali dibo. To enia paka ase. Moi morcha tu thanda hoise. To morcha tu mehen kuri dibo. Na. Si, ekdam thanda hoise koile toh mehen kurile ekdam bhal hoi jai etu. Enia na, time time te enika hilai dibo lage, nohole opor chuli jai etu bi. Time te. Yes. ya kuri bole. Aro morcha tu enia mihin kurina kini ase. Bhal mihin kurina parise, moi deep fry nakurise na etu karne. Hoilebi apni khan bi kurise koile tu deep fry kurise koile tu thanda hobo piche tu mihin kurina bishi bhal hoi jai. Enia okon nadi kene first dry na enia fry kuribo lage. Aro ingredients khan bi ready ase. Eko masalas khan na color khan nadibo. Ekdam local style. And not forgetting this bamboo shoot na. Etu Nagaland pra anise. Etu Chumu Bazar na Nichuguard pra kini la ase etu. Etu ekdam main etu bi. Aro etu ase, etu mitha hobole ase. Thik ase. To sai thakibi, and apni khan bi enika moi la style te pakai ne, ebar toh pakai ne, khai ne try kuri sabi, mitha ase dei. Thik ase. To mangso toh taila fats khan toh suki jaise, and then mangso pura ena bhitor te ghusi jaise. Etia toh moi ingredients khan dali dibo. To moi toh manu nishina ek bar wala, alak alak nadale, alak alak nadale, sob ek bar wala milai kene sob alu toh ek bar wala ase. Aro etu he taste sob milai mili taila, you know, kya kobo, scent na, aro etu karne ekdam khatarnak pura helai na ena mix kuri dibo lage. Ena aro pani nadibo de, taila olop komti kuri na. Aro bamboo shoot na, bamboo shoot bi halibo lage. Acha, bamboo shoot toh nadalile taila scent ekta gundai jai, mane chop dali dibo lage. Aro etu toh mehen la ase, toh bishi nidibi, eman tenga ena toh nohoi. Etu Nagaland la ase. Etu bamboo shoot toh olop khatara para hali dibo. Aro ek bar hilai kene etu bi mix kuri dibo lage. Upai nai, Naga master chef. Ase dei, apni khan bi sai na ek bar toh enia banai na khabi dei. Etia toh taila flame olop komti kuri kene pakai dibo. To, etu paka time te moi la kitchen bi olop dikhai dibo. Etu ase moi la kitchen, ekla thake. And etu tu boil na, boil kuribo ne rakhi ase. To, etu ase, ekla thake, to kitchen bi enia ase. And cho, etu ase, aro etu room ase, moi la room. Upai nai, ekla na. Enia thake. Etu ase direct room to kitchen. One in two. Etu ase. Ekla buya toh. Ase. This is how I stay and it's going on. Mitha hobole ase. Taila scent wala ase khatara wa. To, chokra manu ase. Every, no, sob te bi adjustable. Eni ase, my room and kitchen. Still cooking on. Tu ase morcha toh enia mihin kuri rakhi dise. Yate paka ase. Kapra dhula bole bi enia rakhi na ase, hoile bi time napai dhula bole. Time napai nohoi, moi he alsi ase dhula bole. To sai thakibi, and then apni khan ke sob ke request kuri ase, morom kuri kene, moi la channel ke bi support kuri dibi de, koina apni khan ke bi janai di ase. To sai thakibi, moi kina pakai, apni bi sai thakibi de. Suki jaise, and then tomato na, tomato, onion, aru etu bas tinka sob paki jaise, to pani dhalibo ja. At least 2-3 hour to pakabo lage, nohole to na mangso khan to mitha nohoi. Ki bole iman kiman deri pakai, iman mitha hoi. To moi to bishi bhag to 2-3 ghanta to moi pakai. To etia to pani sukia na. Etu pani sukia rukhibo, nohole etu pani suki jaise koile last te etu magic tu dry chilli tara phuti ase. Etu pani sukia rukhibo. To at least etu pani sukia to 2-3 ghanta, 2 ghanta ena lagi jabo. Pani sukia to na, to etu sukia piche te he last te etu dry chili moi kuntu mihin kuri ase etu halibo. To ena ja ase. Ena ase dei. Oh, sai thakibi. Aro first time enia, ki kobo na, YouTube bi khuli ne video khan bana ase, to iman smart bi nai, manu nishina kotha khan koa bi smart nai, and then na video shoot kuribole bi iman expert ase enia bi nohoi. Sob raw na, kacha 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 hoine start kuri ase. See, finally pani toh suki ja ase. To etu nasukia age te paki toh paki jaise. Enia hoine etia toh etu magic na dry chili toh hali dibole moi kuntu fry kuri mihin kuri ase. Etu halise koile toh color na, color bi ulai jabo de. And ekdam kala scent bi bhal and taste bi eman bhal. Enia fry chili toh not only in the pork but murgi na, murgi paka tani nohole bi alu fry khan ki ki kuri tani enia fry kuri ne kuri last te enia hale toh ekdam taste. Apni bi try kuri de etu. Try kuri sabi, ekdam bhal bhal ulai. Magic ase tu tumi. Aru tumi boss lage mane. Tu ase magic tu. The only magic na. So, apni bi enia mangso na ki la mangso hoile paka time tu last te fry kuri ne, mihin kuri ne dali bi enia tu ekdam tala taste tu mitha aro smell bi eman bhal bhal smell kure. To enia bhal bhal stir kuribi. Last te toh stir hoile bi hui jai. Hoile first first te ena stir na kuribo lage. Nohole toh, yes, yes, come. So you can see color ulai jaise. Now etu enia olop diri aro bon kuri na 1 minute enia kuri na rakhi dibole toh ekdam first class hoi jabo. You see? Enika ase dei. Dunga karne na bhal para dikhabo naparibo, nohole toh. Etu ase cho. Na. To 1 minute, 1 minute enika bon kuri ne rakhi dise koile. Aru olop flame olop komti kuri di kena olop chutu kuri dise koile. Olop toh bhal para kya hobo. To, enika ase, enia hoina etu piche te toh 1 minute, 1 minute piche te toh paki jabo, enia hoina uthai dile hoi jabo. To, sai thakibi dei. To, 1 minute olop upor hoi jaise. Thik ase. Aste aste khulibo. Enika olop olop. So this is how I cook the pork with bamboo shoot. To same wala style. So apni khan bi enika ghor te na kicha toh time pa toh enia banai ne taste kuri ne kha sabi dei. To hoise, paki jaise. Done. So this is it. The pork curry is ready. To thakise aji la video, how to cook pork with bamboo shoot. To for my upcoming na, upcoming video, moi bacha khan kina tan la holiday na kina spend kure moi etu update kuribo. To apni khan bi do visit my channel aro moi la video ami na sai di thakibi, and also please support na, support to my channel, and don't forget to share, subscribe, and also to give your, you know, feedback, suggestions. To stay tuned and see you all in the next video. Bye bye.